I fika wa kahle hi vito ra matimba, vito ra Yesu la hanyaka. Amen. Xikwembu xi pfuna xi katekisa. Ni rhandza ku khensa nkarhi lowu kumeka siku ra namuntlha. Ni va khensa mufundhisi Mashava ku yi tshemba eka nkarhi lowu wa ku tika swinene. Ni khensa ni lava tirhaka na vona mufundhisi Mavasa na mhani mufundhisi Mavasa va va pfumelelani na bodo ya kereke va ku Chabalala a mfana na xera a ni nga ri awela siku ra nkoka siku ra vamanana xewela vana va hina va va Sunday school hi vito ra matimba vito ra Yesu la hanya a hi amen xewela vapapa wa mina hi va vana ka hina hi vito ra matimba vito ra Yesu a hi amen xewela vanhu va hina lava nga kona namuntlha eka siku ra ku saseka hi vito ra matimba vito ra Yesu a hi amen xewela vana va Sunday school nakambe loko ku kereke ya mundzuku ni lava ku yisa emahlweni ka swi endla vhiki ra ku hela mara na ta ka swi endla biblikani swi endla swi nga matalweni one Sunday school worship team ha khensa mona ku ri swi ya kona Xikwembu xi ma xi katekisa loko a va kombelile ku tsana xela le ni ringetile va ka komba ixi a swi nge kotekanga matogwana i ku ri one hour swi ringana masiku mangani hi ku ya hi ntirho wa vana Sunday school sana a hi pfune na Sunday school wa mhani one hour a ku ringana na nkarhi wo ya fika kwihi sana Worship team, ni mwana msiwa baba la mbuzi. One hour kushikana na utani kwi. Ah. Okay. Sasa ndio kana tisi. Okay. Kama kuna swilo swin'wana swa Vakreste na tikereke hi nga miss doctrine. Hikuva hi yisa swi ta hi tikela ehansi. Hi rhandza ku xeweta vayeni loko va ri kona exikarhini ka hina hi vito ra matimba ra Yesu. Ka hina vayeni a vo mavoko hi va amukela. A hi beni xin'we xa hina mavoko. Hi kona kereke ya Ministry Gospel la nga yima haleno yi tata Mashabalala GT mara namuntlha ni ta kombela mi vitana mfundhisi hi ku hi mina a ka dyondzisa xi a xi katekisa loko wo ta ku dyondza ka mfundhisi a va hlamula mina hi ku leswi hi fanele swi va swi xi a xi katekisa kwaku ni kombela ku teka dyondzo Haleluya. Xikwembu xi hi pfuna xi hi katekisa. Yi businyana no vula ku ri yi va right yi nga vi na ti-echo na ti-feedback. Aka yini lexi nga endla ku ri ni nga tsakeli ngopfu mhaka hi mhaka yini sweswi un'wana na un'wanyana hi ndlela yihi kumbe yihi moya wa yena wu le hansi ende loko munhu a va a yima haleno u fane a tirhisa matimba ku loko a huma ngati a huma swin'wanyana swa vutomi bya yena a vuya Xikwembu a swi tiva swi ta endla ko karhi vutomi bya mina so ntirho lowu a hi ntirho olova hi yo mhaka swa tika makwesa loko ku nga ri wa swa swinene na ku ka leswi i mhaka ya masiku hinkwayo hi dyondzaka swa ka hina a hi tele na le kerekeni hi ta tshinelela ku hi ta vona swa ku swinene lowu tshikela ku a mi nge swi koti, to swi hambi va kereke a mi nge swi koti. Leswi swi a mi nge swi vulavula kereke leyi a yi mara a va leswi masiku hinkwayo makaya a hi vo Xikwembu va va moya wa manga loko makaya ma swi rini a hi vulavuli rini na problema na problema. Okay, na malo na twala ni na mfana na school na ka school ku ni ni twala ka mara na ile kumbe no mara na wa na wa ya uta esi a wa sona a hi ni bula hina eka Exoda chapter number 20 verse number 10 kusuka hi hlaya 10 hi tlula hi 30 ya ka number 15. Xikwembu xi na xi karhi. Loko Vaisrayele va tlakusa mahlo, va vona Faro a ri karhi a ta, kutani va va tshuka swinene, hikuva Vaegipta a va va landza. Vaisrayele va huwelela eka hosi Xikwembu. Kutani Muxe a hlamula vanhu a ku, Mi nga chavi nchumu, tiyisani timbilu, mi vona lexi hosi Xikwembu xi nga ta xi endla namuntlha ku mi ponisa. Vaegipta lava, lava mi va vonaka namuntlha, a mi nga ha va voni kambe ni siku ni rin'we. Haleluya. A hi beni Xikwembu xa hina mavoko. A hi beni ku karhata Xikwembu mavoko. A hi va beni swinene. Xikwembu xi na xi Tatana a wu ni kombela ni ya hleketa u nga wona ri xilo xi na xi nga ri. A hi pfukeni eka Xikwembu lexi nga na matimba hinkwawo eka wa Yesu Kreste wa le Nazareta, la endlaka hikwalaho ka mhaka ya wena. Hi lava papa va nyikaka kereke Xikwembu xa mina eku humesa swa wena. Famba i va kotisa evitweni ra matimba ra Yesu Kreste, hikuva Xikwembu xa hina lava ku tshembaka va kuma matimba eka wena. Wena Xikwembu xa ku lulama i va hansi ka vukona bya wena, hikuva i Xikwembu xa ku yingisela. Papa, hi ri kereke na namuntlha hi lava ku twa leswi nga ta huma enon'wini wa wena swi karhi swi vulavula hi nandza wa wena. Khorwisa kereke namuntlha, khorwisa vamhani va papa, khorwisa vabuti ni vasesi evitweni ra matimba ra Yesu. Hi alela Sathana moya wa ku yiva rito, moya wa ku lava ku twisisa, ha ku kandziyela hi ku Xikwembu xa matimba hinkwawo laha ku nga na wena papa ku na ndzilo, hikuva Xikwembu xa hina hi ri vana va Israyele a wu herisa nhlikanini i herisa ni navusiku. Na namuntlha Xikwembu xa mina, papa ra le ka etilweni, papa ra rito ri wile eka kereke. Vulavula Xikwembu xa mina, pfula mianakanyo eka lava nga kwaleke, pfula mahlo ya ximoya eka lava nga fa. Pfula Xikwembu xa mina hi nongonoko wa wena. Vulavula Xikwembu tanihi masiku ni mikama loko va vona kereke ya wena. Vulavula Xikwembu xa hina eka siku leri hi nge ka rona hi vito ra Yesu wa Nazareta. Amen. Amen. A hi beni mavoko Xikwembu xi yisani nkarhi. A hi beni mavoko kanye Xikwembu xi yisani nkarhi. Okay, a ndzi valani. I va lava na vantshwa. Ntirho wa ka ya n'wina. Loko u ta xivutiso. Loko ka xivutiso mi yisa voko a hlamula na xi katekisa ku yi ka kambe. Hi encourage va ku yingisela ka ku loko dyondza ka Xikwembu hi vulavula hi yini. Vana va mina a hi tirhi. Xana vana va Israyele va teke nkarhi wo leha ku fika kwihi ku tsemakanya lwandle ro tshwuka? Please. masiku ni ri ku tsemakanya lwandle ro tshwuka hayi kusuka Egipta ku ya Kanana. Nkarhi lowu va va kona va tsemakanya lwandle ro tshwuka Vaegipta a va ta rivala swa tano a swi kona Bibeleni. Vusiku hinkwabyo. Loko a vutisiwa hi xiswi a wu va fika hi va hi judge lava judge byi ya ka va swi vutisa ku xilo xana Yesu Kreste ka vona na landzelanga mhaka hayi a nga ri ku yena ntsena a nga si biya yena hi mpela a yi tshama correct mara va vana va ku na swi na santeka swi mhaka Yesu Yesu va nga ti basic a hi topic ku hlamba van'wani va nga ku va ti only 4 hours 4 hours ku va lwandle ro pfuleka va hundza hinkwavo Xikwembu xi na xi nga a swi na ko swi na eka siku ra namuntlha ra nga ta kona ni lava ku ya vulavula hi mhaka leyi tikaka hi ku vanhu va swi vona va karhele vanhu va lwele tinyimpi to tala tinyimpi leti va siye va karhele ehansi. One of the first fight leti nga na yona misava hinkwayo i nyimpi ya coronavirus. Vanhu namuntlha va karhele va hetelela matimba because tinyimpi ti va hlurile. Lava vulavula namuntlha na moya lowu nga ehansi ku nga hluriwa ku ri Yesu Kreste u nga ta va chumu i xiyimo xa wena ehenhla ku wena. Haleluya. Amen. Ni ri Yesu Kreste i nga ta va chumu i xiyimo xa n'wina ehenhla ku wena. Amen. Loko Yesu Kreste a lwa hi ya va khombo leyi hi nga ta ku hluriwile. Haleluya. Ya va mikhombo yi nga ta ku nyimpi leti va nga Israyele va tilwa Xikwembu xi na vona va hluriwa. Haleluya. A hi yingiselani swinene mafambe loko mi lava yingisela mi suka mi ya tshama ehansi Xikwembu xi na xi katekisa. Mhaka tinyimpi ta karhata. Tinyimpi ti kona etikweni. Tinyimpi ti kona eka tipolitiki. Tinyimpi ti kona emindyangwini. Tinyimpi ti kona laha hanyaka kona. Tinyimpi ti kona ekerekeni. Tinyimpi ti kona kun'wana na kun'wanyana. Mara a practice wukulu Yesu u nga ta va xi xa wena u ta ku lwela nyimpi ya yena. Rito ra Xikwembu ri famba kahle ku nyimpi ya hina kambe nyimpi ya Xikwembu lexi nga hina. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Nyimpi ya hina ta kona. Vana va Israyele va famba rin'wana masiku va khomiwa va ya tshama evuhlongeni. Eku tshameni ka vona evuhlongeni va yisiwe eEgipta va tirhela Egipta va tirha ndlela ya ku vava va tirha ndlela ya ku vava ku ri I 100 years yo sungula, 100 years ya vumbirhi, 100 years ya vunharhu, 100 years ya vumune. Va ku malembe ma khume yo sungula, malembe ya khume ya vumbirhi, malembe ya khume ya vunharhu, Xikwembu xi ku ma huma mi tshamela la ka hina. Haleluya, haleluya! Mo ni byela ku ri eka senthara yin'wana na yin'wanyana swi ri na rixaka leswaku a va ri kona. Kodwa ku ri eka vana va Israyele lava a ta va va muhlongeri va lova. Kambe ndzi rhandza mhaka yin'we, because a va swi tiva ku ri rin'wana ra masiku hi ta ya eka tiko ra xitshembiso. Hi vona Xikwembu xi humelerisa Muxe. Xi ya eka yena hi tiva mhaka leyi. Xa humesa eka yena xa yisa tinyimpfu or swifuwo xa n'wana wa yena Yetro. Xi tivonakarisa eka yena hi xihlahla lexi pfurhaka. Xi ku, Muxe, Muxe, rhula eka. Loko xivandla xa ka xona xi kwetsimile. Xi ku, Muxe, ni ku lava i ya eka Faro i ya n'wi byela ku ni lava vana va mina va huma va fika tshembiso eKanana. Muxe ku va vana un'wanyana a fanele xikolo a ta excuse la n'wana un'wanyana namuntlha a ku mina na hanganamele Xikwembu xi ku ta famba na Aroni i ta vulavulela. Haleluya, haleluya! A ku na excuse emahlweni ka Xikwembu, hikuva Xikwembu na swin'wana swin'wanyana xi na ndlela ya ku tirha ndlela ya xona. Haleluya! Kodwa ku ri loko a ya eka Faro leyi a ku ni mani la ngo Faro tshika vana va Israyele va famba va ku ra tshembisi hlamulweni hlamulweni ya swi famba swi tika ka mhaka loyi a nga yena hi yena a nga proof a nga yeka mhaka ya ntsena na wa yimelela i ta fika ku loyi a nga yena hi yena a nga rhuma ku ta ta teka evana va yena va tlhela va tshembisa hi mhaka yi ku na mhaka to tala ngopfu la ka xitori lexi and swi fana swi ya huma swi fana swi mhaka va Israyele ta vuhlonga bya vona va huma ka vona ni a ta famba swi fana swi vona ku ri hi hava nkarhi wa ku ni nga yi a va tshembile leswi nakambe kereke ya hina ndzuku va ta pfunana na lavan'wana vana va Israyele va humile a Kanana va vangari i ntsako. Thousand na yona vamhani mi nga va ya tingani 5,000 yo huma na yona a a hi tshikisa kuri lava sweswi a ha mara n'wana ta swin'wanyana ma tiva mfundhisi mhaka leyo yo tala ngopfu mi aware mi aware bayibele ko tala vanhu va va tshemba that's why sermon a ti rivali swa heta munhu lava yini mara besi leswi hi swi khoma hi mhaka swona hi wona masungulo ya evhangeli. Alright, vana va Israyele va humile aEgipta ku ri 6000 wa vavanuna na nhlayo vana na vavasati hi nhlayo ya Bibele. Haleluya! A va vangani? Hi ndlela ya njhani? Se hi khomile ya hi vanhu. Okay, a hi vanhu. Laha hi nga ta vona namuntlha, hi vona vana va Israyele lava suka va ri 6000. thousand loko va famba kodwa Xikwembu xi endla hi mavoko xi lwisa mbilu ya Faro va blemana mhaka leyi blemana ya namuntlha i khale yi kona mhaka leyi blemana a ya namuntlha i khale yi kona kuna un'wanyana kodwa hi va tshikelile a hi va hambeli phela mhaka yona yi endlekaka yi le kona before mafana mhaka byela yi vona ka bibeleni a yi loko mhaka a fambana na ntsumbu wun'wanyana kwalaho ka na xigevenga u ta va tlumbela ntsumbu ntsumbu wa khumba marhambu ya vanhu ntsumbu wa khumba marhambu ya vanhu ya kereke i na muthu e a hi tshikeni a hi tshikeni a hi tshikeni a nga a hi tshikeni mhaka ku la ka ku ri mhaka ya ku byela eka leyi kona na mhaka ku byela eka yi kona hi mhaka ku ri lava va laveka ntsumbu loko va kumeka va wu pfumela ku kumbe marhangana ka Xikwembu kutani ntsumbu wu pfuka va tsutsuma a va vona hi mhaka va vona byela ka yi kona se mhaka ku byela eka yi kona hi ku lava va Faro na mhaka yena va byela ni va ku no a va mali swi to endliwa ehosi a swi endla xikongomelo namuntlha la va vulavula la hi nga ta kona vo tala va Israyele loko va famba nkarhi wo leha swinene va ya va hlangana na lava va yima kona by the way hambi la kotela ku la ka by the way ka satana society ta kana a ku ti phela na ya eh na sura ay asala yo ina to ya asala yo ya Ndo maana masika masika manga ah ayo ya okay eh mana entra se ba ka se ta sa a ku florida 8482 kilo 8482 apa sama sama 11 days Leve le a ta ile la na ta kai ile ba ba so trete ba ka ba ba la ni ba le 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 ka ka lo ni Va ti sukile. Mara instead of 11 years hi vona va famba 40 instead of 11 days yi convertiwa ya va 40 years laha ka va yona leswaku a nga tele wa le 40 hours 40 years 4 hours because laha ka vona okay ma nghena mhakeni kodwa loko va Israyele Xikwembu va lerisa ku yima ni laya va langutana na lero tshuka va hi phika va ya va tshinela swinene loko hi phika va tshinela swinene ku fana na un'wana na un'wanyana va ku yo wena Muxe hi lava va Egipta lava va va hi dlayela vanhu va va Egipta lava hi va seka vona va hi langa va hi ta vamananga va vula va va Muxe a swi kahle ku ri va Egipta va hi dya va vula va va ku ri a swi kahle va hi fa a hi va Egipta xana mhaka xana Egipta xana masirha i ngo endla namuntlha hi ta ya hi mananga lama laha ku landza namuntlha ku yile na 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 yona n'wini hi laha nga ta vona namuntlha a hi ya n'wina n'wina tiva Xikwembu na mhaka na vutomi bya n'wina swi ta ku lwela hi yaleyo va hi tiva vana va lwandle ro tshuka a ni tivi ku n'wina mi langutana na yini ka siku ra namuntlha leswi ni leyi mi langutana na yona Xikwembu xi ta ku lwela yona haleluya haleluya ndzi ri leyi mi langutana na yona Xikwembu xi ya ku lwela ka siku ra namuntlha ku na swilo swinharhu or u nga dyondza namuntlha hi lwandle ro tshuka number one. One, the reason ya va anakanya hi lava nga ta hi kona va hatlisa i ku Xikwembu xa na kona swin'wana vutomi bya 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 vona. Lero ka hi dyondza ku suka eka mina ka mufundhisi wa siku ra namuntlha. Nkarhi wun'wana vutomi bya hina swi sukela eka leswi nga fambangaka. Loko mi tiyisela Xikwembu xi na mhaka na vutomi bya n'wina. Xikwembu xi tiva vutomi bya n'wina. Ma ni byela leswi. Lava mi byela swi eka mina. Ma swi tiva ku phela na mina ni famba na ndlela ya manana. Ma ni ri ni ri na ndlela ya manana. Naswona na vatlhoko tshama na byela Xikwembu xi na mhaka na vutomi bya wena. Hi ndlela ya ka hina loko ni phasa matric for us student a ni the best student pasa mara va ya tshama lembe ro sungula ni tshama lembe ra vumbirhi na teki nchumu mara xikolo xo ni tlhopheleni munhu nkarhi wun'wana va tele xikwembu ni nga na rona Xikwembu xa lava swin'wanyana hikuva navelo tlhela va Israyele va hlangane na rona Xikwembu va dyondzisa ku ri na va dyondzisa ku vana va vona va hluriwa ni ri na vona namuntlha problem yi nga ka yona Xikwembu xa nga komba ku ri vana lava vona va nga vuriwa mi nga vona vumbhoni na Xikwembu xa swi kota hikuva Xikwembu xi endlekile ku ri Haleluya! Ni lava vumbhoni ku nga teka va lo tshuka Xikwembu xi pfuna xi kombisa. Mi ta swi kota n'wina mina mi byela vanhu Xikwembu xi ta swi kota laha ku xa endlela because ka swi tiyisi eka vanhu vo tswala dyondzo swin'wanyana. Kwalaho ka Vaisrayele kha va famba loko va huma na Muxe a nga dyiwa ku va humelela yini? A swi tano, Xikwembu a xi va rhangela hi papa. Na madyambu Xikwembu xi vonaka ka vona hi ndzilo. Ndzilo. Mara a hi nga ta vona namuntlha. Kota ku va vulavula ma Xikwembu xi ku Muxe a ndzi vulavula. Loko va va yini laha a va vulavuli va va vulavula na swiyimo swo hambanahambana na le ka swona. Mara Xikwembu xi tlhela vulavula leswaku Yehovha hi Xikwembu xa hina ya hina. Xi tivile ku vula ku ta hina mi ta kala ta hina na kuma mi ta chava mi ta fana na n'wana n'wanyana ni ri namuntlha hi vito ra Yesu mo nyikile Xikwembu ni lweyi ku humese ka yona. Hikuva Israyele va dyondzile ku wena u mulweri wa nyimpi wakwe. Hi mhaka yini? Kota Xikwembu xi vulavula xi ku, Muxe, byela tiko ra mina ku ri Vaegipta va vonaka va nga tlheli va va vona nakambe. Amen. Haleluya. I nga languta Muxe a vulavula vutomi bya yena a ku wa swi tiva wena mukutsuri wanga wa swi tiva wa swi tiva Kutsuriwaka. Haleluya! Wa swi tiva ku nyimpi leyi nga ka yona ya fika njhani. Wa swi tiva ku n'wana ni n'wana na rona va hume ka rona njhani. Haleluya! Haleluya! Xikwembu xa hina Xikwembu na ndlela yin'wanyana. Xikwembu xa hina xi pfumeli vana va hina va swa hina. Xikwembu xa hina xi pfumeli vana va hina ku swi hi vona. Xa vulavula va xiyimo xa hina xi tika. Xi ku hayi vana va mina ni ta va teka vana va vona va ya kun'wanyana. Va va tiva ku hi tivile. Kutsuriwaka. hluriwanga. Va swi tiva hi ya tela ka njhani. Eku hluriwanga. Va swi tiva hi ya tela ka njhani. Haleluya. Xikwembu xa hina swi tiva kokwana leswi n'wina mi tshamaka loko mi tlele mi tata ntshikelo ni nhloti mi kota ku kha vulavula na vutomi bya n'wina ku ri Xikwembu xa swi tiva ku mi ya kula hi ndlela ya njhani ku na ta vona matiko ku Xikwembu mi ri nyimpi ya wena yi lwele mi nga kaneka hi nkarhi wa n'wina mi nga kaneka vuswikoti bya n'wina mi nga kaneka leswi nga mi nga na swona swi lava ya hi tshemba Xikwembu Xikwembu ha ku tshemba hi humeleriweke hi humeleriwe Xikwembu hi vana va hina va tlangi va swi ena na khongela hi twa matimba vito ra Yesu ni Xikwembu xa mina u va nyika mhani lava Xikwembu xa mina u va nyika papa lava Xikwembu xa mina u va nyika muthwalo ni vito ra Yesu ni vito ra Yesu ku hluleni ya yena a ri wa Xikwembu wa swona hi ku xikongomelo xa Yesu eku loko vana va Israyele va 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 tshuka va vona va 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 hluriwa ni vito ra Yesu hinkwavo lava lovisaka va hluriwa siku ra namuntlha hinkwavo lava landzelela swa n'wina va hluriwa hi vito ra Yesu hinkwavo lava landzelela swa n'wina va hluriwa hi vito ra Yesu va hluriwa va hluriwa va hluriwa hi vito ra Yesu ni ri na vona ya blackboard u Xikwembu Number two, a ku Xikwembu xa tidyondzisa xo Faro na vuthu ra yena elwandle. Risimu rin'wana ra xona ta Xikwembu xa va dyondzisa xuvalala va mhani lavaya ni va yimanele loko lava va teka mhani lavaya ni va tiyetile mina yindlu sweswo hinkwaswo swi ya ku dyondzeni ka Xikwembu sweswo hinkwaswo swa yena wanuna Xikwembu kan'we Xikwembu xa mina wa swi kota wena a wu tlandzeki haleluya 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 tirika Xikwembu xa yena vana va vutisa ku ri va swi tika njhani a va kotela emananga rin'wana ra masiku u ta kumeka a tirha xitsundzuxa ka vona Matwana ka swa swi boxelela hi ta mahlela swa kwele van'wana byela muthanile ku ri Xikwembu a Xikwembu God time is the best ni ri nkarhi wa Xikwembu nkarhi wa right swi landela munhu wa mina twa mina swinene swona nkarhi wa Xikwembu nkarhi wa Xikwembu nkarhi wa wena nkarhi wa Xikwembu nkarhi wo antswa swa ndlela n'wina a va rhandzana ku Xikwembu xi endle ndlela leyi kona kusuka eka mhaka Kreste ya ndlela yi no swona swi nga rona Xikwembu xi nga swi voni ku la a ku swilo loko ya Xikwembu ta ta destroy ku fana na van'wana na van'wana ni leswi ku ri lava yini ni ta fika ni nalela haleluya ni ta fika swa mina swi swi yimanyana ku antswa loko ni famba swakwa ni tsundzuka na mina na sister David na van'wanyana lokuya vanhu va nga jealous loko munhu a tirhisa masiku na mulangutela swi ta ku humelela yini mara leswi ta tshembela Xikwembu wena a wu yi tiva wena wo tirha endla leswi swi endlekelaka hi ku wena swi ku tshembeka lava vulavula namuntlha ni khale bya ku leswi n'wina mi ta endlani va exikarhi n'wina na va hi tiva mi ta kwihi Xikwembu xa mi landzela kona Xikwembu xa ku erisa hi Xikwembu xa xa tshembeka hi va ka yini vana va Israyele ku va ri ndlela liya musa wa meta Yeshua a va tshembi va vula nonsense nkarhi wa njhani eka vana va hina hina etikweni na kodwa Xikwembu xi ta vona la mina va kula hi kona na va teka va va dyondza i wa ku engeteriwa ku pfumela eka n'wina vana va Israyele loko va vonile va hleriwa ni Vaegipta ripfumelo ri tlakuka ka Xikwembu ku nga kona hinkwaswo va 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 ku dyondzisa va ku hi la Jehovha Hiwalawo hiwa. Ishikala. Ishikala. Jehovah. Ishikala. Jehovah. Ishikala. N'wina na ntlangu wa mayila ndzi ta ku dzunisa loko Xikwembu u khokholola vutomi bya mina loko Xikwembu wena u nga hinkwaswo a va vulavula va ku dlaya ku nge pfuki ku ve leswaku u nuhaka tolo namuntlha ku Xikwembu loko ku kombisiwa hi wena wena u swi endlile ku namuntlha ku kombisa wena wena u swi endlile na mina na namuntlha ka vona nhloko na vana hi ku wena a wu fambile na vana va namuntlha ku ri mi nga vileli makwerhu wa mina ku endlela yena vutomi bya n'wina Xikwembu xa n'wina Xikwembu xa mina ndlela lava ndlela va ku twisisa wena tiva ku leswi endleriweke haleluya haleluya swa Xikwembu swa humelela swi humelela hi vona ku hambana vutomi bya hina haleluya moya na nkarhi vulavula ku xo hetisela madyondzo hi loko ro tshuka ku ku tiva Xikwembu ko antswa leri mhani xiyimo xa n'wina a hi vulavula ni ya hele va mina na tiva Xikwembu ko antswa na vona na fanele leswi na va laha hi ta yima fika ku e hi ku vonile hi pfuna hi fika laha hi ya kaya ku kuma hi wena hi ku Xikwembu xa hina i Xikwembu xa ku tshembeka hi ta vula Xikwembu ku ve na lembe ra 2000 lembe ra 2001 vana va mbulukile va hela kambe wena wena u yi wena u yi kotisa hi wena u vulavula bya hina wena vulavula bya hina wena vulavula swilo leswi ta heta famba famba swi yingisele swinene va nga yi loko Xikwembu xa ta endla swilo sequence ya cinca ni sequence ya endla yini sequence ya endla na swilo sequence ya cinca hi va nga yi a hi voni leswi vana va Israyele na fika na ku yini a va rhangeriwa yini a va rhangeriwa yini Papa. hi papa mara vona yi lava Egipta va fikile sweswi kodwa ku papa ri suka na ku ya aphambeni byi tlhelela ndzhaku swa yima siku swi hunguka mi nga swona siku swi hunguka why not you want to pass out akathiva ni ri tsomi ya nyika ka vela xo n'wina na vana va n'wina mafelakana yimela va loko vana va Israyele va Egipta mina na va ka xo ku na ku hambana ka vona na vana va Israyele ni ri ka hina loko va ni bohleketa u ta yima loko va tiva hinkwavo a ku yima ni fambi na yena nkarhi lowo leha nghena na ni mfanele tshama sweswi ni ri na ku swi helela kwala ni ri swi helela kwala yima tivi loyi a nga swi tivi va endla rin'wana ro vulavula va nga swi lavi munhu a rhwale xitepisi ngopfu leri nga ta khani munhu wa mufi va vula yini na loko a tshama a wa loko a pfuka a fambisela hi vona a tlhela ni vona tano mara a fambisa Xikwembu xa hina xi ta yima ndhawu byi vulava a va famba na wena va endla ku khoma xilo xi onhaka leyi namuntlha va sala loyi wa huma yexe ya vona tintswalo ta Xikwembu loko a ri yexe na vona ka ri ha yena loko wa huma ri yexe na mafeva ya mina ya va eka vutomi bya yena ya kona xi hela kwala ni ri maxangu ya n'wina namuntlha mahele ya kwana ku na matimba ya ya le mi ri n'wexe lowa matimba hinkwawo ku yisa vanhu va etlhelo va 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 tirhekile kodwa vula Mose Xikwembu xi vulavula na Muxe xi ku Muxe yimisa nhonga kodwa Xikwembu xi endla ku ri ntumbuluko wu cincana kahle ra vumbirhi sweswi a nga dlaya ya phapha le mahlweni ni ya endzhaku ku siva valala na vana va Israyele kambe kota ku xazita byi ba mati byi ma endla matshava hala na hala vana va Israyele va famba omeke kota na Vaegipta van'wana hi nghena na vona Xikwembu xa hina xi endla inconvenience evuton'wini bya vona xi va endla va va delay evuton'wini bya vona ni Xikwembu xa hina Xikwembu xa Israyele xi ya ku va na delay eka vanhu va mina namuntlha ni Xikwembu xa hina xi ya ku va na delay eka vanhu va va Egipta va delay kwala ku kotela na ku va tirhela matimba ya vona va swi vona ku leswi hi vona matimba hinkwawo ni vito ra Yesu nhlawula namuntlha va lava phefuzela va landzelela ni vito ra Yesu va lava mina va experience delay ya ku ekatilweni va landzelerisi na ni namuntlha mina va lava phefuzela va va tshikela famba a ku tlhela hundza a ku tlhela hanya a ku tlhela hanya vana va yena a ku tlhela hanya ndyangu wa yena ni valala va yena ni valala va ponisiwa hi vito ra Yesu ni vona valala va ponisiwa vutomi bya ni vona valala va yimana va endla yini Yes, Jesus. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Yes, Jesus.